Sweeper, posisi yang terkadang dinilai sebelah mata, namun ternyata banyak sekali manfaatnya dan sangat-sangat berjasa bagi setiap pendakian. Ilmu pendakian yang cukup, pengetahuan medan, dan juga survival merupakan kemampuan yang harus dimiliki oleh para sweeper. Karena bagaimanapun kita harus siap sedia dikala hal-hal yang tidak direncanakan itu terjadi. Contohnya seperti yang saya alami pada pendakian kali ini. Pagi hari kami bersiap untuk melakukan pendakian. Setelah melakukan packing kecil, kami bersiap untuk sarapan, bersiap untuk pergi setelah mencharter angkot untuk menjemput kami. Dan akhirnya kami sampai di Gunung Putri, bersiap untuk menukarkan simaksi, cek kesehatan untuk pendakian. Halo. Iya. Cuk, pulpen cuk. Nah, kita mau ngapain, Bang? Hah? Kita mau ngapain? Oh iya, jalan-jalan. Ini ada orang yang pengen tahu tanah Jawa Barat. Poster gua, iya, gua dikasih. Ya, kita udah mulai mau masuk trek, baru selesai simaksian. Halo. Udah kelihatan kan? Kau lihat tuh kamera. Mantap Jawa Barat. Simaksinya udah kita pegang dan kita mau berdoa dulu untuk sebelum melanjutkan pendakian ke atas. Oke. Selesai. Amin. Kapan namanya, Pak? Ajan. Ya tapi kayak gitu juga kali. Setelah pos tempat sampah, kita mulai masuki jalur pendakian. Jalanan masih landai, didominasi oleh perkebunan warga di sini. Setelah sampai di pos Tanah Merah, pendakian kami lanjutkan dengan trek yang didominasi oleh tanjakan-tanjakan, bebatuan tanah dan akar, sebelum akhirnya kami sampai di pos 1. Kami pun beristirahat sejenak di sini. Tadi kita sempat break sebentar dulu di pos 1, terus langsung kita lanjutin naik ke pos 2. Ya, setelah diguyur hujan yang sangat lebat, akhirnya saya baru sampai pos 4 ini di depan. Dan juga di sini kabut. Kami tadi sempat hujan es, makanya gak bisa ngedokumen, ngambil gambar kita nggak bisa. Cukup melelahkan. Karena cuaca yang
sangat buruk. Saya kelelahan dan begini adalah medan yang akan kami tempuh saat akan menuju Surya Kencana, didominasi oleh akar dan tanjakan. Gua udah nyampe Surya Kencana. Ini sudah jam 7 lewat dan kita terpisah dari rombongan. Kita masih mencari rombongan yang lainnya dengan jalan menuju ke puncak, arah puncak. Kalaupun gak ketemu, kita sih niatnya pengen buka tenda, terus istirahat dan melakukan pencarian keesokan harinya. Ini benar-benar dingin banget. Dingin. Ini Surken malam hari. Benar-benar gelap gulita, kecuali beberapa ada tenda pendaki. Kita masih nyari rombongan karena kita datangnya telat, terkena hujan yang cukup deras, bahkan hujan es, cuaca yang begitu buruk. Halo, jadi saya sudah sampai di Surya Kencana tapi masih belum bisa menemukan rombongan kami. Jadi saya terpaksa mendirikan tenda karena fisik yang udah terlalu dikuras habis oleh trek. Harusnya kita bisa 5 jam sampai 6 jam karena hujan deras sampai hujan es, jadi 9 jam, dan itu benar-benar sangat melelahkan. Belum lagi kita harus keliling Surya Kencana mencari kawan kita, dan saya tidak bisa mendokumentasikan semuanya karena sangat-sangat waktu yang diperlukan sangat-sangat padat, dan saya melakukan hal seefektif mungkin untuk bisa cepat istirahat karena kami sangat lelah, dan saya akan melanjutkan pencarian mulai besok karena besok pagi itu orang-orang biasanya pada summit, pada menuju ke puncak, dan saya ini mendirikan tenda di sekitaran jalur menuju puncak, jadi insya Allah kita bisa ketemu. Kita bisa ketemu kalau dia lewat jalur ke puncak. Akhirnya bisa ketemu sama rombongan pas pagi-pagi kita mau ngambil air. Ternyata mereka ngecampnya pas pintu masuk Surya Kencana, tapi pas kita teriak atau menggunakan sinyal lonceng itu nggak ada yang ngejawab karena emang keadaan udah malam, kabut dan angin besar, jadi sangat menyusahkan keadaan kami semua. Ayo lari di videoin.
Akhirnya pendakian sudah selesai. Sekarang sudah di Tanah Merah. pos Tanah Merah dan akan turun ke Simaksi. Let's go. Alhamdulillah pendakiannya telah selesai. Kawan-kawan saya telah lebih dulu menuju pos Simaksi untuk laporan kembali. Meskipun ada beberapa hal yang begitu mengganjal dan di luar dari rencana ataupun ekspektasi, pendakian ini tetap saja menarik, sangat-sangat menarik, dan saya tidak menyesal meskipun pada akhirnya saya sedikit kelelahan karena cuaca yang tidak menentu dan kejadian-kejadian yang tidak dapat diprediksi. Oke? Edelweissnya layu tuh, jadi ini belum waktunya Edelweiss mekar. Dan sekali lagi, jangan pernah ada yang ngambil Edelweiss ya. Daripada kamu ngambil Edelweiss, mendingan kamu bawa orang yang paling kamu sayang ke Edelweiss, itu lebih spesial. Oke?